bakamubatuza Yesu ikibambo, agenda Goligota, agenda iyamya uhimimbere y'abantu we. Kanisa furahi, kanisa shangilieni, tumeiga mfano wa kutano la mbingu, taifa na taifa, lugha nazo kabila, tutakutana na mbinguni kwa Mungu Baba, itakuwa furaha we. Tutakutana na mbinguni kwa Mungu Baba, itakuwa furaha. Hakuna kubaguana wala kutawanyika, hakuna kutazamana kama vile maadui. Ekirimo ky'obuyona kuwira kitaya kimale, ukulwaza no kufana kuwira kugaba mugani, tutakibona mbinguni we. Ekirimo ky'obuyona kuwira kitaya kimale, ukulwaza no kufana kuwira kugaba mugani, tukashekereza olufukwe. Igamba l'omujinana kamirengera kainda, nemiya y'ekajanda ulusozo lw'ebwami, anabona ko byamusimisa agende yubaka. Kirinola namufwire akatanga bwenene, anayamye kunangula byoshi yaligweti muludahawe. Kirinola namufwire akatanga bwenene, anayamye kunangula byoshi yaligweti muluda. Tanatuma umwami Yesu agamuisimira, anandeta kwe watanga ibingi bwenenewe. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, tuko mbele zako, saidia watu wako ulimwenguni. Bariki kila mmoja atakayesikia maneno yako, imujenge, imupe nguvu. Zaidi ya yote Bwana, tumiliki, ututawale vizuri kama ulivyo mtawala, katika jina la Yesu, amen. Kanisa, baba, mama, kaka, dada, upendo ni mzuri sana. Kanisa, baba, mama, kaka, dada, upendo ni mzuri sana. Ni bora zaidi kuwa na ushirika katika pendo kuu la Mungu Baba, na upendo huo si wa unafiki, si ule wa unjanja, si wa kujipendekeza, bali ule utokao kwa Mungu mwenye nguvu, uitwao agape. Na upendo huo si wa unafiki, si ule wa unjanja, si wa kujipendekeza, bali ule utokao kwa Mungu mwenye nguvu, uitwao agape we. Bali ule utokao kwa Mungu mwenye nguvu, uitwao agape. Ikiwa nimefanya ushirika wa kiroho, ikiwa nimekuwa na upendo wa ajabu, ikiwa nina upendo uitwao agape, ikiwa nina upendo usiokuwa na unafiki, nitaingia mbinguni, bila shaka nitaketi kumewe. Nitaingia mbinguni, bila shaka nitaketi kume. Ikiwa nimefanya ushirika wa kiroho, ikiwa nimekuwa na upendo wa ajabu, ikiwa nina upendo uitwao agape, kwa maana upendo ndilo tunda la Roho, nitaingia mbinguni, bila shaka
nitaketi kumewe. Haleluya, nitaingia mbinguni, bila shaka nitaketi kume. Ukolera rurema yemashibe mezi, ulikuyimanga bweja mu mikolwa yagewe. Ukolera rurema yemashibe mezi, ulikuyimanga bweja mu mitono yagewe. Kulangiza nyuma, kutali kulangize butambi, kulikuyimanga bweja mu mitono yagewe. Kutali kulangiza nyuma, kutali kulangize butambi, kulikuyimanga bweja mu mitono yagewe. Kutali kulangiza kundalo, kutali kubikira magorwa, kulikuyimanga bweja mu mikolwa yage. Kutali kulangiza kundalo, kutali kulangiza kubindu, kutali kubikira magorwa gogalonga kusheziwe. Kagaba narure mataloza, kugaba narure mataloza we. Kugaba narure mataloza, kugaba narure mataloza we. Kugaisimisa wenene narure matasima, si nyumba ya rurema ya shaka bikibyo muto nawe. Kugaisimisa wenene narure matasima, si mikolwa yage ya mala bikibyo mukola we. Kugaisimisa wenene narure matasima, si nyumba ya rurema ya shaka bikibyo mutona. Kugaisimisa wenene narure matasima, nyumba ya rurema ya shaka bikibyo mutona we. Kajanda ulusozo lwebwami, anabona ko byamusimisa gende yubakawe. Nemiya kajanda ulusozo lwebwami, anabona ko byamusimisa gende yubaka. Kirinola namufwire akatanga bwenene, anayami kunangula byoshi yaligweti muludahawe. Kirinola namufwire akatanga bwenene, anayami kunangula byoshi yaligweti muluda. Tanatuma umwami Yesu agamuisimira, anadeta kwe watanga ibingi bwenenewe. Tanatuma umwami Yesu agamuisimira, anadeta kwe watanga ibingi bwenenewe. Mukutangira rurema witu tuleko kusisitwa, uyamo gatanga we uzira kusisitwa we. Mukutangira rurema witu tuleko kusisitwa, uyamo gatanga we mutima gushongerewe. Tumugaza tutange, tuyubake nyumba ya rurema agatugashanira we. Tumugaza tutange,
bage tuyubake nyumba ya Rurema agatugashanira. Tumugeze tutange tuyubake nyumba ya Rurema agatugashanira. Gulula ukagira bwija Rurema data we ukagira bwija mukutugulu tanagira indola kungisi ya yeshuria. Rurema mukutugulula takagira indola tanalideni lyakasigalamo. Rurema mukutugulula takagira indola tanalideni lyakasigalamo. Akatango lukogo ulutagwe tulugero tanaigo kungisi mundu we. Akatango lukogo ulutagwe tulugero mukiugo kyoshilwa naika kungisi mundu we. Akatango lukogo lutagwe tulugero mukiugo kyoshilwa naika kungisi mundu we. Nabitumira ukabona Yesu akalibuzibwa akalimbi toziwe bana bage. Nabitumira ukabona Yesu akalibuzibwa akalimbi toziwe bana bage. Bakamugwata munayigezi temani alimalimenya saliko atanatibitawe. Bakamugwata amunayigezi temani alimalimenya saliko atanatibitawe. Bakamubatuza ikibambo anagenda igoligota agenda ihamya ubuhimi imbere y'abantu we. Bakamubatuza Yesu ikibambo agenda igoligota agenda ihamya ubuhimi imbere y'abantu we. Agenda ihamya ubuhimi imbere y'abantu we. Yamunjira kaluka ituru zitanu nekibambo ibisobanuri kukiugo kyoshi ikigaburikize mu biyande bitanu we. Yamunjira kaluka bitanu ibisobanuri yugo kyoshi kigaburiki nigara katanu. Yamunjira kaluka ituru zitanu twanagarawe mukiugo kyoshi ikigaburikizeyo mu bihande bitanu we. Walikubonesayo kwabe Aziya Rurema abakiza aberope Rurema abakiza abe Aziyani Rurema abakiza abe Amerika Rurema abakiza abe Afirika nabo bagululwa we. Abe Afirika nabo bagululwa mwiza turu zitanu ushosi ngusimoni wa mukureniyo anamutabala kukibambo anamutabala kukibambo anamutabala kukibambo
namutabara mu kibambo. Mwe mukagululwa kutagimwa tubonye shoni mikolezi yo mumukola wa. Mwe mukagululwa na Yesu mwayibonye shoni nemikolezi yo mumukola wa. Yabatera ishoni byanagangana ibyo mumukolayo ubakyo wayirawe. Muyumva mumenye mukiugo cya data abenzigo nemilongwe batagabona Yesu we. Abenzigo nemilongwe batagabona Yesu we. Abenzigo nemilongwe batagabona Yesu we. Yesu adata mukundane mwemweshi hatagira umundu yeshe ugabatandukanya we. Yesu adata mukundane mweshi hatagira umundu yeshi ugabatandukanya. Nangisigambo mulishangire, nangisigambo mulishangire, amakubago winyu ugabone ngage mwawe. Amakubago winyu ugabone ngage mwawe. Amakubago winyu ugabone ngage mwawe we. Amalira gabana bani kera nagayufwa imigenge y'abana bane kera nagibona we. Amalira gabana bani kera nagayufwa imigenge y'abira bani kera nagibona. Amalira gabana bani kera nagayufwa imigenge y'abira bane kera nagibona. Mumure mumure muleka kuyora muolere muolere gabayihorera. Mumure mumure muleka kuyora muolere muolere gabayihorera. Kamutayishi kunyabati wigulu nashi mutulu n'abakirimo ali mubigasha. Mutayishi kunyabati wigulu nashi mukiugo n'ibikirimo biri mubigasha. Mutayishi kunyabati wigulu nashi kiugo n'abakirimo ali mubigasha. Mutayishi kunyabati wigulu nashi kiugo n'abakirimo bari mubigasha. Mutayishi kunyabati wigulu nashi kiugo bakirimo bari mubigasha we. Mutayishi kunyabati wigulu nashi kiugo n'abakirimo bari mubigasha. Bakozi mushengero lya data imigambi bagweti kubabo iriya kubamala. Abengi banere bakozi mushengero lya data imigambi bagweti kubabo iriya kubamala. Bagana bawambe kuna yegana bawambero kutanga yegana bawambero kuyimba saliko mwitane yegana bawambe
wambere kukola, yega naba wambere kuna, yega naba wambere kwimba, saliko mwitane. Kamutayizi kwa cyanya cyayika, cy'abantu kuideka, imikoreze yo bakakola kumugaragaro. Mutayizi kwa cyanya cyayika, cy'abantu kuideka, imikoreze yo bakakola kumugaragaro. Utakora mwana wetu ko nawe wagalula, ubuligo kumwene wawo ukakubera. Utakora mwana wetu ko nawe wagalula, ubuligo kumwene winyu ukakubera. Yanga kubira sheshezi muwire wakola, yanga kubira kabigingwe muyereke Yesu. Yanga kubira sheshezi muwire wakola, akubira kabigingwe muyereke Yesu. Yanga kubira sheshezi muwire wakola, yanga kubira kabigingwe muyereke Yesu. Enyi wanadamu, tuishi kwa umoja na upendo waki na ushirika wa kiroho. Tutatikisa dunia hii kwa kazi zetu, mbinguni watakubali ya kwamba duniani kuna kanisa kweli we. Mbinguni watakubali ya kwamba duniani kuna sura ya kanisa. Enyi wanadamu, tuishi kwa umoja na upendo waki na ushirika wa kiroho. Tutatikisa dunia hii kwa kazi zetu, mbinguni watakubali ya kwamba duniani kuna sura ya kanisa we. Mbinguni watakubali ya kwamba duniani kuna kanisa kweli we. Kanisa furaheni, kanisa shangilieni, tumeiga mfano wa kutano la mbingu. Taifa na taifa, lugha nazo kabila, tutakutana na mbinguni. Kwa Mungu Baba itakuwa furaha we. Tutakutana na mbinguni. Kwa Mungu Baba itakuwa furaha. Kanisa furaha, kanisa shangilieni, tumeiga mfano wa kutano la mbingu. Taifa na taifa, lugha nazo kabila, tutakutana na mbinguni. Kwa Mungu Baba itakuwa furaha we. Tutakutana na mbinguni. Kwa Mungu Baba itakuwa furaha. Hakuna kubaguana wala kutawanyika, hakuna kutazamana kama vile maadui. Tutaishi chini ya kivuli cha mkono wa rehema wa Mungu we. Haleluya! Tutaishi chini ya kivuli cha mkono wa rehema wa Mungu we. Hakuna kubaguana we wala kutawanyika, hakuna kubaguana wala kutawanyika, hakuna kutazamana kama vile maadui. Tutaishi chini ya kivuli cha mkono wa rehema wa Mungu we. Tutaishi chini ya kivuli cha mkono wa rehema wa Mungu we. Tutapanguza chozi naye Mungu Baba, tutaambiwa pole, mumeshinda dunia.
tutapiga goti nzuri huko kwa Mungu Baba, tutasema amina we. Tutapiga goti nzuri huko kwa Mungu Baba, tutasema amina. Wateule simameni imara kiimani, tumewekewa nchi ya asali na maziwa. Wateule simameni imara kiimani, tumewekewa nchi ya asali na maziwa. Baba, mama, kaka, dada we, uko kutakuwa kugua na mateso, uko kutakuwa vilio tena, uko kutakuwa vita vya makabila. Mbinguni kwa Baba, nchi ya raha yo na amani we, nchi ya raha na amani. Mbinguni kwa Baba we, nchi ya raha, nchi yake mutaingia wale waliodumu kwa pendo, tena kwa umoja ulio katika Mungu. Nchi ya wale walio shirikiana kwa neno la uzima, nchi ya wale walio shirikiana kwa neno la uzima we, nchi ya haki, nchi ya mutaingia wale walio dumu kwa pendo, tena kwa umoja ulio katika Mungu. Nchi ya wale walio shirikiana kwa neno la uzima we, walio na umoja watapumuzishwa kwenye raha ya milele isiyo na kipimo. Nchi ya haki huko kwa Mungu Baba, tutapumuzishwa we. Nchi ya haki huko kwa Mungu Baba, tutapumuzishwa we. Mwinda tuwele lugo luguma no mungere wituho ave muguma we. Je tuwele lugo luguma we no mungere wituho ave muguma. Je tuwele lugo luguma no mungere wituho ave muguma. Mwinda tuwele lugo luguma no mungere wituho ave muguma. Mwinda tuwele bemezi lugo luguma no mungere wituho ave muguma. Je tuwele lugo luguma data no mungere wituho ave muguma. Mwinda tuwele lugo luguma no mungere wituho data ave muguma. Mwinda tuwele lugo luguma no mungere wituho data ave muguma. Mwinda tuwele lugo luguma no mungere wituho ave muguma. Iya malalule malirire rumashi bakundwa, ikaye rusibwa n'umukogo mwana wekeboze. Iya malalule malirire rumashi bakundwa, ikaye rusibwa n'umukogo mwana wekeboze.
ulusiko lwakaena wera igaba yawe kulya ya shugali yulubaza agabula kwa gagita ulusiko lwakaena wera igaba yawe kubadata n'abamawe abashuba bambere ukubona bakola banyuma we igaba yawe kubadata n'abamawe abashuba bambere ukubona bakola banyuma igaba yawe kumisore shuba muyimba kuyijigwanana imbeza yabera mu muliro sore shuba muyimba data kugwana imbeza yabera mu muliro igaba yawe kubasholaza bakayigiriza kuyijigwanana imbeza yaba mu muliro igaba yawe kubasholaza bakayigiriza bakamara bitabo bagweti bagayigiriza kuyijigwanana imbeza yabera mu muliro wetingalira adata n'abamawe bo tutagaba mu kwiro kibugo cya data rurema we wetingalira kuba data n'abamawe bo tutagaba mu kwiro mu kibugo cya data rurema kubadata n'abamawe abagayima bagabera mu buya kuguma no mwana wa rurema bagaba mu buya kuguma no mwana wa rurema igaba yawe kubadata n'abamawe kuyijigwanana imbeza yabera mu muliro shombo bitaga kibayo gayamani simiro kumurangizaho imbamba zamilalane shombo bitaga kibayo gayamani mulola kulushembelwani lw'emyaka ikiririmbo ky'obuyana kuwira kitaye kimale ukulwaza no kufana kuwira gugaba muganiwe ukulwaza no kufana kuwira gugaba mugani tutakibona mbinguni we ikirimo cy'ubuyona kuwira kitaye kimale kulwaza no kufana kuwira gugaba mugani tugashekereza olufukwe igamba lo mujinana kamira ndera kainda nabwetingano zana marira go mundatwika ukubona bemera abashuba lushagwa alutimba ashi batola eshoniwe balutimba hashi batola eshoniwe igamba lo mujinana kambira ndera kainawe nagwatingano zana marira go mundatwika ukubona bemera abashuba beno lushagwa balutimba hashi babo batola heshoni balutimba hashi batola heshoni hona ngatera lushagwa nangatera kiumbi kerindu kazima Zimbabwe mu kiugo na mwengolo aho hona ngatera lushagwa nangatera kiumbi kebindu kazima ni Zimbabwe mu kiugo na mwengolo kutweba ambasada barulema imyazi ya mwigulu tumugideta mu kiugo nemyazi y'abantu tunagidete mwigulu kamutayiji kutweba ambasaderi barulema imyazi ya rulema tumugideta mu kiugo nemyazi y'abantu tunagidete mwigulu
kuzibula ugaba wahitawe kogaganda wimanga kandi rugayongoloka kuziba no kuzibula ugaba wahitaye yamwawa byoshi unatondero kubisoma yokakola sheshezi kiya kigaba kiyandike nao wali watiri ugakengera yokakola sheshezi kiya kigaba kiyandike nao wali watiri ugakengera yokakola mukiulu ikiya kigaba kiyandike naho wali igonyiri ugakengera naho wali igonyiriyo ugakengera mukuwaza twamaloto kuwirogole byekiulu uyambale mirondo yokuli mikolezi mijae mukuwaza twamaloto kuwirogole byekiulu uyambale mirondo yokuli mikolezi mijawe mukuwaza twamaloto kuwirogole byekiulu uyambale mirondo yokuli mikolezi mijawe. Asante sana Mungu mwenye nguvu, muweza Mungu anaweza yote, alitukomboa baba we, hakufanya ubaguzi wa kabila na rangi we, swali tukomboa hakufanya ubaguzi wa kabila na rangi, walimubabasha musalaba aliubeba paka Goligota, alifanya vituo 5, alifanya vituo 5, kwa vituo 5 vilimaanisha we, haleluya yuyuwe, bara zote 5 za ulimwengu, alimaanisha bara 5 za ulimwengu. Sijawoga moyoni, ila jambo lipenda. Usijawoga moyoni, ila jambo lipenda. Usijawoga moyoni, baba, ila jambo lipenda. Niongoze go Kalivari, nione teso lako, niongoze Kalivari, nione teso lako Baba, niongoze Kalivari, nione teso lako, Baba we, niongoze Kalivari Baba, nione teso lako. Ulipoongoza safari ya kwenda Kalivari, ulipata pumziko 5, kwa hizo 5 Simoni Mukurene akaunyakuwa musalaba, hizo 5 zamaanisha bara zote 5 za ulimwengu, ulikomboa mzungu na mweusi, haleluya upewe sifa, ulikomboa mweusi na mzungu Baba, upewe sifa wewe. Mwenye uweza,
mwenye nguvu upewe sifa. Tunashukuru wote wanaotufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube inayosema Ubuvyule Ministries TV. Hii ni kundi lenu ambalo lina neema ndogo, wanaopewa neema kupasha injili leo. Kumbe ingia ukiendelea kabisa kutufuatilia na kutusapoti kwa jambo hilo, sababu ukialika watu kama hawaji hawakusapoti. Lakini tunawaalika kutufuatilia kila leo kwenye simu zako, ugusa na ufuatilie kila jambo. Mbingu zikubariki. Tena tunafurahia bapianiste wazuri, huwa wanatufuatilia, wanakutupigia sana. Leo tuko na Kennedy. Bwana sifiwe sana. Mbingu zikuguse sana. Haleluya, haleluya. Pia tuna represente wa ipya wa huyu ministere. Anaimba vizuri na anacheza vizuri, mlishamuona hadi. Mbingu ziwabariki nyote, tena ziwaguse. Mtufuatilie kila wakati na kila muda, tuko pamoja nanyi. Amen.